Chabwino ndipereka kwa munthu mmodzi yekha omalizira. So chisomo andibe photi chisomo. So chisomo simapita kwa anthu ambirimbiri. Only one will receive that one. Thank you so much. Tathokoza abusa. Ine ndimafuna kuti mwina komiti itiuze molondola kumene idzipeza makobidi. Asangonena kuti adzipezeka. Fuka makobidi a mpingo timapereka ndife chopereka. Ndiye ngati mukuchita zina zimene zikubwera mutiuze kuti ndalama zake sidziyenda chonchi. Zizichokera apa, zizichokera. Mungati muione mupezanso kuti zina zili muno apsinya. Chifukwa chonena kuti ndalama nazosakwanira. Ndiye mukabweretsa chinthu china ndimaona ngati kuti tiunikire mbali yayikulu nde ya zachumayi. Ndiye munene inuyo kunena kuti ifeyo timaona ngati ndalama zizichokera apa. Kuti zisonkhane mipingo, kuti muzikanyamula chachikhumi chomwe chija. Koma ngati mukanyamula chachikhumi chomwe chija, sikuti mungokhala ndiye kuti tikuthamanganso pa ground kuti chachikhumi chibwere chambiri. Ndiko linga tipange msonkhano ngati kuti umenewo. Ndiye ndimaona ngati kuti abale muli muno ndikupempheni tisavote chinthuchi. Chitipweteka. Excuse me, pepani tiyendimvetserane. Funso laperekedwa, council amva, ndipo afuna apereke kuwala kupemphera kuyankha. Kuyankha. Choyambirira. Ine sindani wanu. Ineyo munatituma ndinuyo. Kuseshoni kuno munanena kuti tikapange review constitution ndiye executive anasankha committee. Ndiye committee iyo inasankhidwa kuti nditsogolere. Ndeno chilichonse chikubwera umumu sizoti kuchokera munthu mwangamu, chikuchokera kuma meetings amene timakhala nawo. Chilichonse chomwe tikukamba munomo sichinachokere kwa ine, chinachokera kwa mamemba. Ena atu alimu ambiriso ndikuwaona sinditchula maina alipo amene anabwera ku ma meetings awiriwa ndi amene amatipasa maganizo. Okay? Alipo ambirimbiri mene ndayima kuno ndimapanga study anthu amene ndimakumana nawo. Alipo ndithu. So ndinanena kuti nkhani ya finances inali debate so yayikulu kuti sitingapange ma session moyirikiza tiunikireso ma finances. Ndiye kagulu kamene it's a representative democracy anyway. Kagulu kamene kanabwerako tinapeza kuti anagwira ganizo onena kuti ma finances azipezeka. Okay? Ma finances azipezeka motani. Sindingayankhe chifukwa chonena kuti yankho imene ndingakhale nayo tikunena kuti iyi ndi session. Mwina muchonse ka mid-term komunene kuti tikumakhala ndi ma session awiri pa term ina iliyonse. Ndiye session ma finances koma amachokera ma finances a session yemwe utabwera kunuko the same finances azipanga finance session iyi ikavomerezedwa. Ndiye tisakhale kuti tili walede ndi ma finances chani because amakhala waledi komanso ndiwona ngati sakhale waledi chifukwa kuti chinavomerezedwa. Thank you. Zikomo kwambiri ndiapatsire chabwino Chief Finance Officer then kenako ndiapatsira President athu apenge conclude. Ndikuthokoza kwambiri chifukwa cha maganizo amene akubwera muno. Ndithokoze chifukwa choti oyambirira kupereka nkhani concern yokhuzana ndi mafunds ndinali ineyo. Komabe ndimafuna ndiunikire kunena kuti session ndi chinthu chachikulu.
Kodi tili live? Ya, ndimati ndipemphe anzathu amene tili live atatipanga off the camera so that ndilankhule. Session imene takumana panopa ngati Central Malawi Conference yaononga ndalama yokwana 100 million plus. Muziko limene zinthu zikuchitika mothamanga kwambiri, kukhala patsogolo ndikufunikiranso kwambiri. Inu ochita ma business mukufuna mutapitisa patsogolo malonda anu, bweretsani ku V&V Media Solutions Limited kuti tikulengezereni. Nanga inu anzathu oyimba mukufuna mutatukula maluso anu, zachambuleni ma audio komanso ma video apamwamba pa mtengo otsika. Ku V&V Media Solutions Limited timapanga zinthu monga jambula tools, ma video, screen printing, branding services, live streaming, audio recording, public address system, event coverage, multimedia design, kuyika ma CCTV camera ndi zina zambiri. Tiyankhuleni ife a V&V Media Solutions Limited pa 0884 704 072 kapena 0980 073. Zimene ndikukadafuna kufotokoza afotokoza kala CFO mwina ganizo loti mvetsetse tikumbukire kuti ndifeyo amene tidanena kuti pakhale constitutional review. So acheya awa angoyimirira ifeyo akubweretsa report zimene mdatuza kuti tiziunike taziunika, zina zimene tinaziona ndi izi pazifukwa izi pazifukwa izi. Ndi recommendation osati kuti ndi lamulo, likhala lamulo likadakhala lamulo tikadakhala kuti tavota. So ngati tikubweza ndiri titenga maganizo onena kuti titapereka ma proposal awawa constituency ikuona kuti pazifukwa za ndalama ndi zina zimene zafotokozedwa mwina tiunikeso, ndiri tikubwereraku kukubwerera kuti no akatiunikirenso, koma tisachimve ngati kuti komitiyo imapanga impose lamulo kwa ife. Ayi, chifukwa iyo ndi recommendation imene no tidafunsa kuti kaunikeni muzati pase report. So ndikuyo mbali yakulu yakapidwa kale kuti mwina the motion to table the osati table kapena mwina kuti tichite send back to the committee, subcommittee ikaunikeso is in order. So apanga refai kuti sapake table koma tupanga refer tikubweza report iyi kuti ibwerenso ku committee akayiyang'anenso. So point ndimeneyo imene yaperekedwa. So that has been moved. Amene akupanga second ndi ndani? Seconded. Chair. Or in favor tikweze manja ametukiza nazo. Amene tikugwirizana kuti tikupanga refer tikuyibweza nso committee tikweze manja. Tathokoza kwambiri, zoma kwambiri. Chabwino zoma kwambiri. Amene akutsutsana nayo kuti isabwerere chabwino, the motion is carried. Tathokoza. Ndathokoza kwambiri chifukwa chakuti mwamasuka aliyense wayankhula, ndiye voti yo ikachitika ndiye kuti tonse tili mvoti imeneyo. Wina asakanenenso kuti ine angochita zimene sindimagwirizana nazo. Ayi, tonse tili mmenemo. Inachitika kachiwiri ine kuona session ikubweza chinthu. Koyamba inali South Lake Field, osati South Malawi Conference here, South Lake Field. Report ya treasurer inabwezedwa. Kodi munalibwe? Munaimva? Kupereka report anthu anaizukuta report ija kunali mafunso nali momo. Kodi munali momo bwana Obote? Kunali kuzukuta mpaka na anthu kuvota ndi chiripoti chimene tachikana chibwerere.
it was rejected chifukwa inu ndiye mpingo. Tikumvana wene bwana? Ndiye ndathokoza mphamvu imene inali yanu zikomo. Koma ndiri ndichikhulupiriro kodi kudzapatsa inu? Very good. Tipitirize ndithu. Zilo kwambiri ndiye ndibafuna tingomveke sifuna kuti imene tikupanga refer ndi ya mid-term, not the whole report. Mid-term. Zimo kwambiri. Nanga sichoncho nanga? Tathokoza Mulungu akudalitseni. So ndiye kuti pamene tasala patsala mbali tipakira clarify mbali pene tatsalira. Okay, so iyoyo yadusa yonena kuti ya mid-term ibwerereso. Of course nimazifusa kuti kodi motion delegate at large amene wapanga move motion kapena regular delegate, but it's okay. Yadusa imene. So ndoti tatsala ndi number ya ku nominating committee imene tatsala kuti tivote, komanso representation ya ku nominating committee yo between late and denomination workers. I think zatsala ndi ziwirizo, nde poti mafuso ndi makomenti talandira kale, ndinakale somuvu nde I executive arbitrator from where we stopped. Thank you. Thank you so much, Mr. President, the Chair. Chabwino zimo kwambiri amene akuvomereza figure ya 60-40 ku nominating committee. Amene tikuvomereza tonse tikweze manja. Zimo kwambiri amene tikutsutsana kuti ya ifigalayo isakhale imeneyo tikwezenso manja. Zimo kwambiri ndiye kuti tavomerezana figure ya 40-60 imeneyo igwire ntchito ikhale mu constitution mwathu. Tathokoza kwambiri council. Mulungu akudalitseni, akutsogolereni chifukwa cha ntchito yaikulu imene mwatigwirira. Chabwino kuphatikiza pamenepo tikukambanso za 25-41 amene akukalowa ku nominating committee. So 21-41, minimum 25, maximum 41. Ndi mkomitimo pakhale 40 denominational workers ogwira ntchito amenewo mission, komanso 60 amene ndife Khristu ma delegates. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Ndiye ndimathokoza council chifukwa cha ntchito yaikulu imene mwagwira, komanso kupereka ripoti imene uphungu uno wayilandira. Tathokoza kwambiri. MC. Zikomo kwambiri. Mpingo tikaona chochitika chimene tikuti bwanje ndithu ndi mmene session yathu ikuyendera. Tathokoza kwambiri council chifukwa chotitsogolera mu gawo limeneli. Tikhala ndi break pang'ono osati kutuluka, komano kungotichite transit kuchoka ku chochitika ichi kupita ku chochitika china chimene atatsogolerenso ndi abusa. Oyimba athu a Divine Love mwafika? Okay, oyimba athu a Divine Love sanafike. Ndiye
tingoyimirira tingowongolako matupi athu potengera kuti takhala kalekale komanso mwina titambasuleko matupi. Nthawi zonse timanena ndiye muzindiyang'ana, nthawi zonse timanena kuti ife ndi ma Adventist amene tikuyembekeza kubweranso kwa Yesu kwaposachedwa kudzatitenga kumkanafe kwathu. Zikomo kwambiri, tikhoza kukhala pansi. Zikomo kwambiri IMC. Ndikupita mu gawo lina chifukwa cha zochitika zathu, oda yathu tayisintha, ndikachoka apa akubwera nda kambirana. Chimene tifuna tiuzane pano kuna kuti pamene tabwera tonse chotere tiyenera tikhale ndi ganizo lonena kuti tichite zinthu zathu molongosoka, kuchita zinthu zathu motsatira ndondomeko. Cholinga ndichonena kuti ifeyo monga nthumwi tili nawo udindo muno kukambirana komanso ku nominating committee kukaperekanso maganizo athu. So maganizo athu aife tonse ndiofunikira pamene tili mu mkomano umenewu. Cholinga cha malamulo amenewa ndichonena kuti ifeyo monga atsogoleri komanso inu monga nthumwi tonsefe tigwirane manja pamene tili mu mpingo ndi kulakalaka kuna kuti zochitika zathu, mautumiki athu pamene tili kukambirana chotere ziyende molongosoka komanso popanda kusokonezedwa kwina kulikonse, komanso tichite zinthu zathu mwachilungamo. Chotero chimene tiyenera kuchika patsogolo mu zokambirana zathu ndiye kumulola Nkhoswe Mzimu Woyera kukhala otitsogolera. Wolemba Sister White analemba mawu awo ona kuti ngati uphungu umene wasonkhana ungakhonze kukhala otsogozedwa ndi Mzimu Woyera, zimene zikuchitika zikhala zenizeni zimene Mulunguyo wayamikira. Koma ngati Mzimu Woyera sangatsogolere, tidziwe kuna kuti chimenecho sichochokeranso kwa Yehova, ndiye kuti chikuchokera kwa mdaniyo. Chotero mukukambirana kwathu mawu a Mzimu wachinenero mu leta 81 yolembedwa mu 1896 pa peji 8 ndi 9 akutipatsa mawu a Mzimu wachinenero kuna kuti tilole Nkhoswe Mzimu Woyera kukhala wotitsogolera. Chotero monga ana ake, nthumwi zonse zimene zili muno komanso amene tipite m'makomiti tionetsere kuna kuti tipewe mzimu wodzikonda, tipewe mzimu
wofuna kuti ndionekere ndine, komanso tipewe khalidwe lina lilonse limene lingakhale losemphana ndi chifuniro cha Mulungu. Ifeyo monga mpingo amene takumana, chimene tilole ndikunena kuti maplani kapena madongosolo amene akuyikidwa ndi amene ayenera kuti atsatidwe motsogozedwa ndi Mulungu mwini wake. Chotero ndondomeko izi tiyenera tichite mopereka ulemu kwa Mulungu. Si chifuno cha munthu wina aliyense kuti akamalankhula kapena pamene tikupereka maganizo
mombolo tuozizwitsa mene dziko lila sochera tilimbike kuima patantwe lija tante latu Yesu Kristu yo Yesu ndiye potawila patu zozegozimo ulendo wale mebanti akatundu zani tulana limisafe dana adane hanga chuluke siti chita santa ponse mumavuto anzikoli yesa toka zikolino mavuto ngambiri maudani ntenda ndimfa kuponderezana kuli ponse ponse ngakale mumpingo wake koma Yesu atilimbikitsa suliweka mulendo muzisoni zonse nziko lovutali azasamala na sunga Yesu ndiye potawira patu zozegozimo ulendo bole mebanti akatundu zati tulana limisafe dana adani hanga chuluke siti chita santa ponse mumavuto anzikoli yesa toka ikutika mitambo umo mlengalenga mondi mau akulu inafula siku lina ntakona pasi paka mayanga ndinalota mfumu ilikuza ikutika mitambo umo mlengalenga mondi mau akulu inafula wamaiyo omva mau wamaiyo wachita ndikusiya chimo kusenza ntandao kunsatira Yesu mfumu ya muyaya wamaiyo omva mau wamaiyo wachita ndikusiya chimo kusenza ntandao kunsatira Yesu mfumu ya muyaya zona dianata ngati mbala ija ndipo dziko anaweruza ndinadika nkampindi ndimveko dzina langa koma silinapezeka zona dianata ngati mbala ija ndipo dziko anaweruza ndinadika nkampindi ndimveko dzina langa koma silinapezeka wamaiyo omva mau wamaiyo wachita ndikusiya chimo kusenza ntandao kunsatira Yesu mfumu ya muyaya omva mau wamaiyo wachita ndikusiya chimo kusenza ntandao kunsatira Yesu mfumu ya muyaya wamaiyo wachita ndikusiya chimo kusenza ntandao kunsatira Yesu mfumu ya muyaya
tinkweze mfumu ya mafumu. Aleluya, matamando pai olengati kondizonse. Aleluya, tinkweze mfumu ya mafumu. Aleluya, tinkweze mfumu ya mafumu. Aleluya, olengati kondizonse. Kwezani ufumu wake. Kwezani ulemu ukale kwa mfumu. Onse agore pamaso pake, otindie mfumu yatu. Wotilenga komanso wopulumusa. Ndinu wakuyera wamamvu zonse. Ntawi ya mamawa timanyi mboi. Mlengi wa chifundo tikuyamikani. Mlungu modzi atatuo. Kwezani ufumu wake. Kwezani ulemu ukale kwa mfumu. Onse agore pamaso pake, otindie mfumu yatu. Wotilenga komanso wopulumusa. Mulungu wanga mwambamo, monga mwakugo mantima kwanu. Verani pempe lolanga, mufafanize majimo anga. Mubweleze kunitsugira, pulupuluza majimo anga. Padziko lino lapansi, mutilengere mtima oyera. Mulungu wanga wamwamba, mukonze mzimu okazikika ngati mwantima mwangamu. Mufafanize machimo anga, mubweleze kunitsugira, pulupuluza machimo anga. Padziko lino lapansi.
mwantima mwangamu ndiye mwandiukitsa imfa ya maji. Panaliso chifotino anzanga onse apereke report. Chachiri chimene ndifuna ndinene, report iyi sindikupereka ngati ineyo kuti ndamene ndachita zimenezo. Ineyo ndikuchita zimenezi m'malo mwa ife tonse executive committee yonse ndi nonse amene timachita ntchito limodzi. So report iyi ndingofotokoza kuti popesero mnaluko ena mnaluko zimene zachitika zitatifika titakambitsana kuti tichite izi zayenda motani. So report imeneyo amene angatenge credit ndife tonse koma ndingofuna ndiganene chithunzi timuone. So apapa popeza tipepesa kale kuti sitimva sound ndiye kuti chichita defeat gazo meti nali nalo koma progression yake ikungopanga summarize. Ndiye mwina ndidzifotokozera popeza ndili nayo kunoko. Mwina mutatipangira bimu ngati sindikudziwa ngati ikuoneka. Is it playing? Ndipo pesa sound atimana koma mmene yapangidwera ikupanga muja timatenga forward flash kutenga za kutsogolo kuzibweretsa kuzipanga summarize ndi kuyamba kufotokoza zimene zachitika. Amene tikuwaonawo ndanyamata AY madventure in function imene tinali nayo mu chaka chimenechi tinali ndi tsiku limene timasangalala kuti tapindula miyoyo pafupi 3000 pamene kunabwera gulu la Kwanduzi University kudzakhala nafe. Statement imene kulankhulidwa pa chithunzi chimene chikulankhulidwacho chikufotokoza kuti report iyi ikupereka summary ya zimene zachitika mzaka zitatu ku conference yathu inoyi kuti mwachitika zotani. Chithunzi mukuchionacho ndi chimodzi mwa zinthu zimene zachitika ndi nyumba ya kwa Mbwatalika ku school kumene kwamangidwa nyumba. Chitractor mukuchionacho tikuonesa zina zimene tachita popeza nkhani yake iri kutsogolo ndi ikhala ikufotokoza zithunzi mukuzionazo. Pamenepo ndimene tidayamba ndikuonanso maplani kupanga ma strategic maplani yathu kupanga vision tidapanga involve aliyense chigawo chonse chino ndi chimene nkhani yake ikufotokozapo. Ndipo peza mwina sizikumveka mawu ndiye kuti ndilankhule apa ndikufotokozanso mmene ndinalankhulemo mwina kapena ndingochisiya kuti ndingogwiritsa ntchito PowerPoint zingakhale zotheka kutero, otherwise ndiye ndibwereza kena ndikulankhulaso ndipanga duplicate effort, but otherwise it's self-explanatory. In the gulu limene tidapanga zimene tachita mzaka zitatu izi sinachoke munthu mwa munthu mmodzi.